iga no mu ihanga kandi kwerukwe yongera okujanjara. There is a problem of malaria. Malaria is also becoming a problem. Malaria transmission in Uganda is perennial with two seasonal peaks between April to June and September to November. Malaria cases were 11.3 million in 2021. However, this year, 2022, 14.3 million people have already got malaria. In 2021, a total of 2,773 people died of malaria. As of October 2022, a total of 2,489 have already died. So the people who are dying from malaria are almost as many as the ones who died from corona. Throughout this year, 2022, the country has been experiencing malaria epidemics affecting 75 districts. The top 20 districts reporting a very high number of cases are Yumbe, Tororo, Ajumani, Kamuli, Agago, Wakiso, Kasese, Iganga, Kibuku, Pader, Lamuo, Terego, Busia, Butareja, Oyam, Mayuge, Isingiro, Budaka. Ayonjire yashaba abanyarwanda okwerinda endwara y'akakoko ka sirimu hamwe na no kwerinda okuterana n'omuntu ow'okubutachebize. Why should you have sex from an unsure source? What for? What are you looking for? On the issue of AIDS, my message is, yes, the ones who are already infected, they should get drugs and stay on them. We don't want these 17,000 who are dying every year. But secondly, don't get infected at all, because when you get infected, yes, you will have the life-prolonging diseases, but still it reducts on your potential. Please avoid getting AIDS, so that you use your full potential in your life. It's absolutely unnecessary to get AIDS that you are looking for temporary pleasure for a few minutes, then you get a problem all your life. Kosli Nakaila, GNTV. Embozi yejo GNTV program. Omushana Gw'Ebyobutegyeki niko twagitandikira kandi ni kwakira we ogumirewe kumiye aha GNTV tabaruka yo ku programu ezabanzenda omisho kuyakasheshe okisha esiaha yambwene ni Innocent Armitwe niza kwa nitwara mpora programu eji kandi mu studio zitindi nyenka mbatahi banje kumukubareba baza kugakuraho aho kisho kandi kuza kutandika programu eji yanki twise banywana bitu aba Midland Government Secondary School ekushangwa muri agency Entebbe kirango ekwinire imyanya kuruga ababeje amazire cyamushanju ecyakana hamwe na ecyakana aho bine imyanya ku musine yo kubanza okasimiya ya mukaga twara umwana wawe Midland waza umutwari ko kwari n'ibizwaro byonka abo kuba byo kubyamira ubucumu ekaramu ebitabo kimwe cyona shashurira rebe kangu watwara umwana wawe Midland Secondary School abase kutunga icyo murema agendo misho omu program yetu Omushana Gw'Ebyobutegyeki niza kuhakagisha buri muntu akadacike mwemwe abakureho then tutandike
no muramagwetu tantanchira rwasudeyi se uramutse yawo kozi nima program ye Omushana Gw'Ebyobutegyeki niyo rizoba Christmas day ntugikwata Christmas near Sunday. I convey my Christmas messages actually from the outright top organ of the FBC because as a shaman I come from Baranko retreat FBC neck and of which I think it's been natural abebembezi baneki bo which been our National Executive Committee FBC no babaramusa mwena abahagizi n'abanyeganda na munonga babasize kwangarira umumbere je banyana bitu batire meje myaka 5 kandi ngabulijo sase n'abaferirwe kandi shemerwe n'abazira bongera population ebintu kuyongera mukuru musaba kutureba amoni yayibwa mazarwa gawo umutebekaniza program yabare tunonga katoka bagire akariye kuribura gawo abo kutureba Lekar Hanga Nelson kandi mujwekerwa wabakasana sub county kandi district chief whip wa Shema nashemererwa Gw'Izobera kushanga mbanywana banje na naba bana bunashumise oratu bakuzire kandi kumbo wanzo kuri samazarwa akokuri amoni mukurusia embaga yatanye sereho kandi nabandi nimba manyisa kugira ngo ubwirobu twerinde tutambureje uko abantu nimba muri yo mukutambura mu ngendo ningwa mu rukurugo kwabo kuvuga ibyiruka kuvuga speed nje yo kureba hagere cyabaho ninga wara hano basakwemereze motoka kandi nimba bashyira mu cyaro mushabira babarumune bija kugira ngo bahike yoje kandi nimba bashyire yo muguma program weze ziturukubaturwa GNTV abo kubanezo mugasho munonga ahamagara ganyu ahantunguka n'ibindi byona mwe bare kutureba yebaye abo bare munonga Mutebekanisa Innocent amazina nirakani tujuje Nicholas international yes omwebembezi w'imyeto abakamukozi mutiriyo binyeto Nicholas yes I'm making 28 kandi ngaruka ndabasya ba youth ababihanga litu ya Uganda aho kugezaho munonga kureba ngo twayikira amahanga gatwiherine twayigarisana twayimanyisana kureba ngo twafuna abebembezi banyensya mu East Africa. Yes. Mukuru ramsya kutureba aho tureba mwena kambara mutatu mwasiga muta mazina nirakani anyishe Faston Basime turida ningashiroye umutoni yambara kana inashimirwa kuba nima program y'igi Omushana Gw'Ebyobutegyeki kana inashimirwa kureba mukuru Innocent namwe n'abaturikize kandi abatureba yego munonga natumira studio nuko twagitambutse cyozaba abaruna mukaga duzari ng'umushayito yakana umuramu gutuzaganira hizoba ya Nyakazoba twenda kutera torch bigambo byo mukuru wihanga yase ko nagamba nyumwazyo ari ukwezo tumabweye bwa Noheli mu bigambo bye tuguza kutandika program yetu twanza twabateraho ibyabero nagamba umuri ebyo agambire ku endwara ya Ebola bagimba Jwansa iyo negenda bajibingo mihanga yagaraka yasima abajwanise endwara ya COVID-19 kandi yarabure minyeto arabwire minyeta kugira ngo minyeta bwa hati niyine akakukasiri munonga kucera abantu bakuru
kwarikiraho yagamba ahanshonge kwatagine n'abahekera aba ADF abahekera ba ADF abahire ebiro byo mnonga kugira ngo babase kurwayo beheyo bagire bahanike ninga batahanikire kugira barwomuhekera aza kubahiga kandi abakoraho ibyo na bimwe tuzagenda tubiganiraho ebina n'ibinje byaganiro munyikirize ntandike na Chief Whip atwigureho ikiganiro cyitu mutebekanisa program yebari munonga kandi abantu bona ni manyangwa heru aroho ababire batakwasire program eji nibenda kumanya kukiba mwene tweta okubaga abagamo no kongera tukatekamo amani omu bintu ebigambirwe president abuka president okuba nagamba abintu ayenda ngwitwe tugisya abantu mweno kubaho TV ejeji kandi erihihi n'abantu kimanyisa ngo hati byaruga Kampala hati bikambara kandi tuwabitwara na Shema na Ntungamo hona GNTV ayekwika mbwenu ababire abamisingiro ninga abarebere president abanze yagamba anshongina enshongina azigambireho aheres enshonga eyo kubanza abo kubebirere Ebola muno ombwiro kwire akashemerire kuba nakigambaho arukwigura kumwa kwaba Kasanda na Mubende konkecho kikagambaho wabira vice president abo kuba omukuru w'ihanga akabarwa heru y'ihanga mu bintu byinji munonga ibyo mukago gwa Uganda n'amahanga gaheru kandi nimpamyangu hati noho ahiya yerekire ababo kugamba ebitakwatirine akabyereka ebintu kubera umuntu bigenda umunkora uko kararugamba human rights gamba trade n'ibindi konka hato muramwa no kugaruka mu ombintu ebimwe ebyagambere kandi tukagumiza amaboko wabigambire shananje kandi twine shahibere mwenu Ebola ekabo kandi abajirwire enamba tukajitunga konka good enough eyizire waherese nawe cyengi ya kigambaje kwehwireho okwaho tekwera ukimwe aboko harimo abantu aboko bari nkoko mu majugabo besherekire abataragira mu marwaro konka Kasanda na Mubende eyugwirwe ecyo kumanyisa ngwejo abwacegizire ngo tegizire mwene teteganise munonga buko abantu bakacikiriza tebire nka covid aho covid abantu kuba bagambira kujwara mask abamwe bazanga konka ba Kasanda abamubende kuba kirebire ngo necyo kwita enkuraturwa yone yibatiro abantu bagikuratira kandi yarakakwaho nicyo rebero mukuru w'ihanga arikugamba arikwebaza n'abantu abo so Ebola hatekitinisa konka awahereza nagamba kugira ngo hati abantu abo barukutambura twina abantu abarimo batambura barukugaza kagadi twina abantu abo kutambura barukuga Mubende rora kuba kweza kwigura hati ni inkente nkoko wakuboza ukomire umufamu hazare ebinyansi hariya wigura hoti immediately ente ziruka mwena hata abantu ababire bakomemwe wareba abandi omu TV zizumukubana mutwerekeraho no mu mpapuro z'amahurire urukureba abantu barimo nabanywa nabacelebratinga so konka abantu nano barimo nabanywa nabacelebratinga bamanye ngo ministry teka kigambire kimwe kugira ngo yewerireho kimwe kakirimu so tugumente we controlling ecya kabiri agambire ahamushwija ogwensi
omushwija gw'ensiri omutebekanisa wa program ningira ngo omushwija gw'ensiri nitwe tweretire gurugumiza munonga aboka noreba ngo omushwija gw'ensiri gwiserena n'abantu bingi kukira abisirwe covid tutekateka ngo n'ekigwerezi ekizira abantu bingi konko omushwija gw'ensiri buri muntu gukitwitira kimwe abokuba obutimba obwahirwe abantu omutebekanisa wa program kuba bahire ko kuba notambura okuko mbyange byaba amonoku no mama nikira kumutayira no munywano wanje munonga ushanga katimba umwanya bwo kateka kitanda bakakateka hariya kava ko kutangire koko baramana bakarisiza mwe koko na nobume hati omuntu ate tatangire koko ngweta kaza kurya ibihimba ayanga kutangira umubiri gwe hati kiretera ngo obutimba mwakubire buryo bwo kutambira umuntu utari gw'ensiri hata abantu banga kubutekaho nkuko cyumbuza ngo nubwija mu mubazi kandi bakugambira ngo akakatimba wakozya ukakanika n'abanza babwegesa konka abantu urumushijo ndijo ningo mukazi yaje atinyoti nkabasa kurara omukatimba abo kwabo wita bakakarara so hata mushwija abo katwine bishana byinde katumbwire bwenjura noreba amizi nagatera mamunonga arahina nindabana murimba Rome ahagati ye town kunani nyereka ho umuntu namwereka ekina cyakirumwa amizi aza mwereka ngo busere buri muntu bukurura so hate byine biruguma ho bero open ate siriyo ne taking a chance ejo eja izaramu kandi yahiza kuzara buriya bwimuka no bantu buza kunywa shagama kandi kanywe shagama nkibanki manyisa nkarumuni karwaza ki omuntu so nicyo cyo kushangira omushwija gw'ensiri president agambire ho munonga konga ningira ngo ekireserejo n'abantu obutafayo konga tubutwaci bagambira tukongeraho mu byame omubutimba bw'ensiri ekyakashatu agambire aha covid-19 ekine kigwerezi ekyakikire buri muntu wena ahabwo kuba kandi nicyo cyaretirana na economy kugenda hansi nicyo cyaretira ogwo munyangaro ogutwine omu sector zone education health na nobiyakubaba abaroyaba bakana bakora noza kushangana mwe mishango eyibabire barya bokweza omukumi na hatera umunencho running ahabo ko bakamaro wirobwe batakuza omukoti na nabasibe ababire barya bokurekurwa abamwe bakagumayo mwe cyaretera buri sector yona yashasha so covid-19 ajigambire ho mbintu ngabiri ijo kandi umutebekanisa wa program nojuka nukugamba aha certificate ndikugira ngo umuntu watirwe akakatu nawe kigambire aramwabate abahirirwe bakaterwa Johnson kubatirwe Johnson ejo yabadoze yemwe nabagenda batunga certificate ecyakabira batirwe area ukatogo bunda bamene kono kubigamba ni kumpanya batere baheze dozi batunge certificate hat certificate akigambireho umbintu bibiri ko kweza kugitunga wanoza kuija ha program ncumanyisa ngo oriyo kuturu registering ndachakumanza jibuze kwara jibuze ntiza kubanje manyisa ngo itwe abatamwo ine certificate okaheza dozi kandi tokubasa kutura abantu abo kuba hateje mizinda rate rukugambiraho arahabajigambira yabarwire ncumanyisa ngo yaza kumpereza nanye kundi kempereza abantu turaze kweza umwaka kagumwe kandi tugaruka mu lockdown hata mu lockdown twagaruka mu ndijo ebintu nubabya siskara cyo then ecyakana hebese umutebekanisa program agambire ahandwara jeje itukweta sirimu bwira turukora abantu bakana bagitina munonga kuwabiro burango nkakika arimo muntarwire sirimu okotatorayo kunkati ngwene tinkumanya ekibireho ahabwo kuba abantu
oba na windwara nyingi noma iziraza windwara nyingi noreba kembora oreba ki ati umuntu areba nka sirimu yaba wiki mwene akigambira ibintu bibiri mutebekanisa program kanka summarizing ngamo ecyo kubanza utakaterana n'umuntu waba utakumanya utagenzire bakakucebera ukamanya ogugu kwari ni ukamanya ko gizirota ukuri so umukukigamba kwe ajabe najambo appetite eje yoro kugira ukireba ukagira utukanjende tokaje controllinga mukazo mwirwaro mukakebeza rero kiza kuvuga n'umuntu ukaba no manyoto gwariati no gwariati kutukorejo aha abantu omutwaro kumena kashanje ababire nagamba haba barukufa aha mwendwa rejo njumanyisa ngo twisha kuba twacendeza. Okay, yabari honorable Karuhanga Nelson kandi rwo yatwiguriraho tiwe ikiganiro cyitu iwe utabase kureba President Museveni nyumaziyo aha GNTV wayitungira kagisha izobarenya kazoba tuntera toche tureba ry'ibyo ibyagambiraho ikirukwera Umunya-Uganda hamwe na n'umuntu ariyo kwa hanze ikaze wa international analyst kandi kirungi no mushamariza ngame eka no mushawo cyo ndamure televiziyo akabanonga kashina ya herese na tekoko ngo inyomazo President Museveni ngo kwabena agamba agambira mnonga a sector yinkora very good nareba ngo ebintu yabe na bushoronzia ibiba kuba muri bako muhandiki yes nibiba kuba bamuretire bakamereza kamera this is what is supposed to be when ko mwebembezi wihanga nabari no kwereza ekikoze reki ekukani cyakuba ni abashaho wayinire kibazo ba discussing akora ki akwereza iki cyakuba niba mugambiri wakwereza ki formation yon but when we go to the ground nshangangu abanya-Uganda Umunya-Uganda nuwayiretire byona byabo mungeri ata tukatugire research work iyo butimba bwensiri bakabanza kureta obutimba obworobi biza bareta obutimba obabembetamu n'ebyango obugumire mukambuhara n'ukuhara yes reason is obutimba ko bamanyire abanya-Uganda buriya nuburakukura can't remember as cousin funding yes z'abajungu basharamu kureta obutimba obukozire ki obugumire Umunya-Uganda bakoyo bamugira ngo kwata katimba ako ukateka heru kamara yebironka bibiri ningo kateka mu kibunda ombazi kuchendere warga yaka byama mwizo bari kubanza katwanaka atwaka vera atachitanda nyekira byamamu ejo yakimugwatira muriya akashesha asanga zimira misho akacheza umuki omunkoko na no kutega ebyenyanza amwe mbategera mu ebyenyanza hato yebuza na nkitwe ishudwise sheme ku bantu breminga munonga abantu konka itwe nkitwe nitwenda ki amagara gitu ntugakunda tubura umuntu wenda unaza kwishaho sensitization eje itukhereza tubura umuntu wenda uneza kumwe konka yo Munya-Uganda babagabiro butimba 2019 biza bagaraka babugaba 2020 bukizuro phases ibiri ejesha waza kushanga katimba ko bemba bari myaka ibiri utakikine na kitanda nkaka kuzira obutimba obu kubaresera phase je ya kabiri ubu buhango ubugumire tubukura kukakura nuko karabiyemo bigira ko bakama abanya-Uganda n'abanyu bamarwa n'ubyakuiza katamo okuguru tukuzakora ukazakacho nuko koreto ubugumire kunga no ushanga kihira kitanda akatiro omukureberera mu enkoko tiziba nyingi enkoko ibirizo hato yebuza nayenda ki uza kura na kugira ati bandetiro bo mu supermarket surely wabe no ndakatimba basharamu kahabura umuntu wena ekitande cyo yine kizakatimba ko mu supermarket yes icyo cyo kibuzo icyo cyamana
chukuna katimba innocent ana shawata kama hiyo kintu icheme kubantu ntugirangu akibona kazowanya mugara kora rebereje kana katimba je nyenja karento basokora ki ukora okwereza kanda ka improve information now amon wale information yawe katubanze to analyzing ekintu ngo kisheme kuba kiri haza tumanye ebizibu ibitukozere ki ebituri tuzansonga yibora nkaza kasana namubende umbwire bwa lockdown. I've gone there to supervise some of the hospitals. Nikayo nareba how people were behaving. Lockdown kasanda nambe. We were allowed to move there because we had pass cards. Tunishikireyo okono hikanka cyaro. Ureba umuntu ruriya rumureba umujob takuza kubona Ebola. Reason being kuba abakomere baruzotinga kuzomba. Akigiramo atareba amoni yari umupolisi yarabaho ataho mbarakinga ukurugamo no mwazi ibaregera mba maraya erumbura umuntu wena baryomwe bekingiriye not until what siga sindika spy okamujya twonka abantu abaryomwe namakagabo uri atizayo aza kushanga noturanka inindura ku wijashazinga yana nizashayi kumire gwiciro aharwencu waje n'abapolisi n'abamamba bakora boshayibiri abakafyu hato yebuzo umuntu ngogwe nabayine mu bwenge ninge cyakwana ida natakukimanya okay innocent abanya-Uganda Ebola kuza kubita munonga nimanyangu no I'm discussing as a health worker because we told these people kugira you adhere to the principles bayang in that kwa bino shanga babantaba niwe wahika hari aba police barahari bajya twonka mugene mu checking eki zibara ziri oza kushanga baza kubabuza and they find that abantu bakoze iki bizwi aho ntwabe parke kintu kibabanyangu ngwe mkono batwita amanyabiya because Ugandans no biyakubari umwana na Bible kagira ngo umwana yarema kwataka konokora iki umutera cyubunu ati yabara amoni naza kwiza kujya tubakamba bahunda bakabita no kubitino mundo bateye kiboka kafa umuryecho ubyeje kintu cyebora kwa mbese bana no mabara baruzotinga okushwera umuntu anywa marwa nubajya nko kunywa marwa ubwenge bwawe bugenda no bwakubiyamara nyo kuno mwetati umukazi chunka Nicholas you see yes amaro mabimuno umuntu ari nayibuze kibuza bakashitaho lockdown haza kujya ko no analyzing wajyanwe n'abantu bakabazumbara yes bakabazumbara bakora security kera no remember security ya Uganda police n'abantu bake kandi deployment ibatire kasanda most especially bakatena no bakabatira nama amahefu za kwija ba police kaba overwhelmed security yangu bekaba tight konka waza kushanga burika y'umuntu mbata wa police sure abantu bariyo it is too hard umunyarwanda toka mukumera na choka dishko mu lockdown yo kubanza bakatukumoye Uganda twagumuka twene security kandi by that time you see area ke lockdown ya COVID-19 konka igisha abayimera bajya mu baroking ambara noza kujya ahwenchi Kampala batagirokinga niyo kanda bemu umutobora ngo kubangambera not knowing they are trying to secure your life angomya Uganda kora ki kakuherezo supplement information wa hati supplement noran kagendera mo umuterekanisa wa program kuba kukoma districts ibiri districts ibiri ziri hagati ya districts zindi akaro districts zabire zitakomerwe kandi we must tuteko kwikiriza kugira ngo wakoma mbara eyiba ikirari sinjiro bakajiha ari churuhura bakajiha ari ibanda bakajiha rushenye na rwampara harimo buhanda bwa shortcut na n'imotoka ezo kubanziraho so hato kwigaza ezo shortcuts ezo nikiguma mwene nico cyagumire umurukasanda security ikaba overwhelmed abo kuba umuntu akayemerera aho abuza abandi kanturana baza Kampala
kabagize mu Kampala ino bashangira rwire Ebola yo Kampala kabatancinje hati nano polisi ajibaramo nagamba uhururo kareba ba Amoni ubaruga bakikamubende ngo abantu barimo baza kubahereza emere ino kuyabire mune ine yabenera information by the way. We have to agree on the life of agreeing on the what amagaraga abantu Amoni twinobwa twara kuba igishaha kana kantare kumenkija Ebola. I wouldn't be with you here, but I became more secure to see that I come back when I'm safe. Now when I'm like I'm not sitting next to you. I know I follow the principles. Ekinde kinte cyayibura abanyarwanda mubende kasanda cyubura iziti cyangwari izo erejo yona izwire bicyori kandi abantu abingi bakazo mu kwinga ensiri na nejura kiyagwire ensiri zazara mnongo mbicyori abantu baye bwangu ezensi all the time bashinzwe kubana bazangahi kuzakoraguza oza kushanga umuntu omfecho kuzakoraguza omushiza gwensiri agira kangu mu mukamba baso kunshanganye neki Ebola kumbe arwiro mushiza bakiza kumwisyo ayirwara mbamto mu intensive care agumushiza kutina. That's why tujya amnya Uganda we na wahurira ngo washasha government ekombe kamarwaru aga private garoho iroko gendo chebeze omanyindware ryo yenyine yoyine yeba umushana Gw'Ebyobutegyeki tugendo misho twaje nashonga ekwataga no kugamba kwa president wihanga izoba ryanyumwe basyo arikaze wa kanso basime deni zakwerukana amashana kanso basime okugamba kwa president ukurebe iwe ukomye amateka ukwihire mu cyo kwitema byo kwega byinshi kandi kanje ngurimo babutiza ningashiye abafureba mugiremo ibyo kwega byinshi cyo kubanza cyabyo nakwabe nagamba norastic inje mnonga nshonga ibiri yanshonga ya lockdown ngashi ya Ebola ibiri mumbende na kasanda na nabye magara gitunka abantu nyine baza nabagambira nti ito nk'abanyarwanda turi abantu batakurura ito turi abantu batakurura bakwitaga kumani bagambirwa buri izuba nyowe niyo kabanyarwanda tuyinovuga amini tuyine umwuga wo kurina amagara gitu tuyine kubona turinda government kanza tugambira ngo manya nko barateke lockdown umuri mudende na kasanda mushimirwa ni muguma yo bakarinda amagara gani nco abandi baragamba ngo kubati lockdown ahari mbere na kasanda habwe Ebola abandi banda kuchipolitizinga ikintu neshonga kuri umuntu ng'abanyarwanda buturiya hagira kanta kabaho tukunda muno kureza mu bya politics turiya mu bwenge tukateka mu politics wore bajya ngo Ebola iri mbere na kasanda mbona reka tubateka lockdown mwapana ngo ibyo mukanda abandi kandi batangura reka kubanza bagamba bacanye batangura banza wama ikindirwa cya lockdown nje mukurera masa comparinga ningishitoza comparinga Ebola outbreak ya Ebola hamwe ya COVID norango ya COVID abantu bagafa muno kugira ba Ebola kimasa ngo Ebola tayine mali aho yireho na COVID kuyabireho ijade dinsa abantu munonga bate ko lockdown yaba serious munonga tukati kwijira ka Ebola abantu bashaka bakashoga bateka politics munonga ngeno cyaba kibi njo kurebera ngo kuba kufite ko ikintu cyona lockdown kejo mukagikirizamo inambere kufana mbamure bace at the end of the day ntonto setting amagara gitonka abantu so mwe tubiga mu politicizing abujimwe cyo necyaho kugenda ngo stega politics ekindi nazaga gakintu cy'byamagara n'cy'amagara agambira mu nzabe bingi munonga yagamba hamushujo gwensiri yagamurunga ari serimu mwana mazima kutari mboku ngo mutakura umwana myaka 15 kuna mukaga 6 no genza kinga shibintu byo mbona no genza mukabe no muyirinda ubwire kukora bwashirire no waheze kuruzo mu gicu
kana gashigamba ati kare kuchira iboto koza kuchirinda kare onda toyishwa ngo ari so abantu namwe natwaza mu Christmas abantu bashaka mu Christmas abantu baranywera kimwe amarwa gakaringa nahiya mwene uriya ushanga ngo abanyarwanda twito munonga ibintu byakwita kwita mushanga ngo mwene numwe mu bagabinze ngo yugambire ngo sirimu neza kwita ngo umuntu mushanga ngo government ne rumero amagaraga kukiri mu kama wawe so mazima turi kubita kabiri tuyegaruka mu kamanya ngo amagara ko nyine tiga government amagara ko tiga Museveni nka president naganje nka innocent naganje nka pastor nino kagarinda abamagara ko kariya tugagera spare nora twina assurance kujya mu zofu ejo ne yarango kujya gutwana mu zofu ukatwashanga wagaruka funa assurance kujya mu rubire kasirimu wayiruza noza ko atembuye naho wayiza ko yita kabiri so mwe twabiri turinda munongo kushe munongo mbiye mkobo still okushanga ngo azati imona igaro umurya ni mukira kuba mu murinkaho mukatware ibintu for granted ushanga ngo iki ndiko kwakigambira twatwarasi kirano kigo boto murayindo utabanya ko twabaka ga serious umuntu wamugambira nasigana jata atebye n'ibyawe adero denjo kureba ati namba y'abantu abakwito serimati yongera munonga kandi abakucha kushana munonga nabasigaze ikitu yes icyo kutwita namarara ndamutakurira mwe nari nibashaka kuturira mwe namushedeza amarara namunonga mu bikuru nkibi ubundi tukasevinga generation ya nyensia okay yabare kanso Vaston basime okwenikwe yahayo gamba kwe kanze wa amuneshi washibirwa kare abale mnongo mdebeka sawa program ati nkumigo nagumwe obwanfumaje Western Soma University kuya pikingira forms zo kwesimba president MPs ba Western Region bona then Bamwetom Public Service Commission boardroom obo Western Soma mumshebo wabo wakari anoya minister bamjya ngusebo umshaka natshabatame kushemba yo Gw'Ebyobutegyeki awitwe itsimba no kandi mara mukuru mu Western wachimbuze nomjenzi katega ya may his soul rest in eternal peace. Dr. Vistia yati katega ya Oistins otwire no Museveni obiri buri kunkato kumanya so bajati bamjira ngono mesa na basakwanga agaruka isimbe Oistins soma mchara matemba ta tensi marinye ndabaze kumurwaniza Oistins abuzikata para tikabas sije bajati Museveni umukumanya atagarukira mu karoni mbantare mwana Kifefe. They came to reveal that secret in 2016. From 2001? Yes, 2016. Oh, amagezi mogizi. No amagezi gatanje gukao kumanya who Museveni is. Baragambira abantu ibintu badanje ku revealinga information ejo kuba bikoze. Why have I started with that? The Museveni we have known for years. The Mr. Museveni we have lived with. He never yakore bintu biyenkawe that benefits him as a communist, as a socialist. Yes. Nonetheless, yes, amidst challenges, everyone will walk and just on judging. No. Now, when you're going to buy a bar, you're going to buy. Baseho nabanyaba bareba GNTV Ebola World Bank katereze ekatihora yibaje ya 6.4 trillion ya 6.4 trillion o ministry ya heres ya front runner ikafuna billion igana nisha azin to kauza izadini ngo wajaje zikasta zokora rukuto zikasta zokutorogose chai zikazi lizo kugwanisa COVID-19. COVID-19. So the last time I got COVID-19. And to make matters worse, ninga abanya Uganda bali abakutureba. Neze sente.
amina asente nezo zone nembaze ibari yo kutera kara mu mugene muteze ninga murete certificate zikaze donation Uganda tera kuzira mbaze no even a single dosage AstraZeneca ikahibwa aba China Johnson & Johnson ya America tukakora Covidex kuza ino mukwe hose tukakora Covidex imwe arwanisa wanyu so malaria na abanywanyi banje baramentinga ubutimba malaria yes it's true malaria ni itabantu bingi kashumure ya malaria mutadressing abakazabira no mwabakufa bakuzara azarate atimara kuzara a breeding mulemo katokasinji kakagana binazo kana malaria ni mukazi yana azara kumeza mwamoja sati mwisire bange amone kumeza hati mwisire bange tingaza statement okukikambisha baba kabataro cancer omwe of Nigeria akakumotivating naragana neminyeto ukabunyine wiya muneleso nakona miaka kugosira inene ya mwazo sati na mwete kandi okora ya jumi sati mwete munyeto now eminye abwambere minyeta yajya ati engineer ngamonero baleme yakoresha bo mukizo nawe ngategereje system ha kwa tomero abamwe biruka barasigara amaguru make afunkikuna yes omusawo bali yagamba yakoresha bena gikora mu ndomo yabakurongosa nafu royanga basime yakoresha bena basakoreza kubi innocent omusango bamuta this sentence atkonga politician yakoresha bena itabinji but Ugandans nabamadibo the elite class bakwenda kukiri ebicho because esimwe eshobezi rugondo ziri stage managed you tell people to secure their future hati wano tongana ngo akabato baremere hati mukumwa batiri mu rukudano mukabaje kabahunga no mukere kuma batiri mu rukudano mukabaje sonas hati nanankane je mukamba ngo minyeterwe sim na mineza kubara sim nemwana mutye rukudano chabuti chimai mwero ndamujeko Christmas mwera mumoko abanyerigande bibakwenda nibira nemubemanya kungana mbima misho tarabakwenda heresi iyo heresi you see arumuhango bakakumeta stand back akatira katabona baketa people fast hargamu the political dishonesty umbamenyano banje ba misho mukama banje washomise economics mukagamba amazima ebyo kora n'ubumanyi konkati mkwenda kujaza because I imagine uko rale tukizuka zo innocent ukamwa katimba umwata kakushabire atamenye icyo kuzaka kozesa takumanika you recruited VHTs village teams timu aba empowering kushomesa abantu babo ahabiyara basaba nabanyaba kakatimba kumwe yakukura banyana banje bakwesima kaka musente nyinyi because ekeri donation kurga UK malaria consortium hamwe n'umuzu no America in order kurwanisa abantu bishatu kinana yabakufa malaria pama something bara malaria yaba malaria but again empower VHTs but it's sent kwa n'abantu babo babagambire kizibe kitwine babigise ABCD ana nukuruka ukarita katimba ukakwasaho ukabikwa yero ninga koze ninga kuruti no bitubwo no kagabana ine no bwire bwawe kanotera nini ndikaurika hatu watera ino yakwaza katimba so na kusha information wajire so you want to blaming about taxpayers beyond bimukora no sente bumukozes nebo bakubusaso hatiri mwete yo mutufanimu ndi mutuyabasisi mubahereze utayo
mwetera omuchwa byantu yabasisi mubaye nanka ishobora n'obundi ganga bagambira knowledge and skills investment omuyanga compared to other countries ngabajya mu Norway nesa Norway nehereza omwana w'ihanga nemutamu mutwaro $28,000 na nkaga za dola buri mwaka. Rwanda yijwirku ni kwato mutesiri nje 15 na rushanju na ministry shiringi 5 na rushanju na cents 2 za dola buri mwaka. Ntabwo cyabandi bari mu Uganda abari mundu bayi abari yombya omutijo mwasera mba madola ze 15 na zisima bari mu Uganda no mugani kiri bari mukora sente niba bayereze 15 za sayira za dola ndio nesima bari mu Uganda kashangwa cyo bari mu kambo ekyakulimise barasebo ekyakulimise barasebo n'abasudani kutembesenju abo 15 zibagire baba ejukuya kutiza mani warga kacheka waza gukoze waza kasana olo cyo kwenda ko twatura ngo turi abanywani ni kumanya now kashatindika nyoka now akora karaba bichengera bareba GNTV now omunya Uganda omwana wawe uko nazikwegisishe azikwegisanye no kwala kole primary health care wale mgo ba VHTs Uganda ne mteka mu $5 na cents 7 buri mwaka iyo ni mtoro nkesha bamene nkebere nazikugomninga kumanage base bona abanyama turikiza ninga bare ba GNTV dore lyangumisha tunarana so baza $5 na cents 7 ningo mtoro na kanano mwaka. So nuko expecting ngwase kumara urumodo mu community ashomese guiding yenye nako bashomese primary health care bamjangwa nabo mu ngaro yariko mutoileti yaza kuriya ningazo mu katimbe musena mushogo sirinde guita nebindi wale mewe na VST nori atomutira mubwire na sente ngwamanye cyashemere kwa gukora aterezia ngariye. Okay, so ekyakashatu naramyano wanje yagamba mubende kasandane nebyajubire ashobora gukora lockdown kingisha nabendo bari ko umucanga cyabo ashobora kacenga imodoka zabizera muzi kugafosi zikazera zikamwe nezinga zikazitemera mwendane no myeganda boro bayine manya atuwa birukushomesa babiri n'ibyo biri gitagara information nazanyira kwa zaje mwazana kwenda necha sirimu kwenda necha sirimu kanora yabatonzo kwenda necha sirimu yes AIDS is a scourge aheba jigambiro ninga tujijumirire abantu bakabiri bayetegereza. So lockdown ya COVID tukaturi ya rufurumu mbeno omwahuro wabulire yashaba ba members ba parliament. Yes. Kugambira ukitinso mwa M7 kuta personalizing guidelines. Ebile jiru bikabibi ya M7 kumbe biribi ya World Health Organization. Yes. Amwembezi uyanga yajya mutakolechi ikikabiti kimese kutira yabiti imbuzi data kumwicereza munaza kwakana ni innocent birashabire ngo kumureba akuma no mwagize akabakaza kumumwisa nawe naza kwakana so ebiragire bimwe yes ni byiza but there are guidelines of the Ministry of Health na World Health Organization. Yes. Bataba political dishonesty na uramyono wanjari yakugaruka maybe abitakora akuchomesa hati bona enda abi personalizing so ku personalizing bireta effects zabi uriya biranki n'abantu bababuza ikore wakoze research bacyangwa bibi M7 byatutama tibi ya healthy nibi ya M7 and two lastly lockdowns are not a solution to scourges.
or to these epidemics. Are you sure? Mwombeka amarwaro to the standard. Omuntu amengu yazo mwirwaro tibaraze kumucyankaranya futera rayini izoba ryona. Abantu mubasomese endwara hati mu myunkuraza Ebola. How many people die of cancer? Aisha wabasima kuza kumanya ngo ine colony, sorry to use your dad as an example. Kunga kuza kumanya ngo ine colony na hakuba yacho mu last stage. Ahabo kuja mu testing kits na materials are not common. Ubujone binjama abakurwa na rugo mu cyaro ayikahambarira bamurifaringa mura kumuha umuci Cancer Institute. Nabaryo mu last stage. Okay. Takarga ngwati. So umugaruse systems mugambire abamuvumedera ngo nababwire muzene mugambire sinzo mu 7 ngo abanyegana bamihire misore myaka 35 ejo misore dikune mu kits aziteke omumyanya ekubasa kuba accessible abantu bekebeze bamanye ndwara zibayine bazitwitinge ziri kutumara abanyegana ebi byo tuzabuza ngo you securing their future when you eat their money as we talk 10 trillion ula 10 trillion nubaziba budget ya buri mwaka hato twibaze sente mujyango abanyegana bono maze kubara yabazative kubabuza zisha zone ibi yabaramwe ka information ni bwana ati nakuonyona information no manya niza ko ejo se example yanje niwe nawe ndo yizo nse yanje na amwe hati twine science iba rukweta science masanega tukakora ka chemistry chemistry ile papers ishatu hati amoni yagenda akakora paper 1 na 2 yes akajikora higura kia muchenda na kinana in practical akajiha muziro Nelson akakora paper 1 and 2 akajia 30 practical akajia 8 ashatu na bayasinga amone wachinana na shanje hati aba bantu abutuyinaba ba amoni barya siyore munonga siyore practical ekabarema ahabwo kuba nicyo cyo kurebera the more the more we discuss issues tukaza a trillion tukagamba trillion tukagira ngo it was embezzled tukabura practical part of it which practical now the practical part of it is twagwasire sente kuzayakirwa sente zo kukontrolinga covid amoni akateza akakato kuyatereze tubaramuyire busente it was a donation tubaramuyire busente konka hakashashurwa abantu babiri bakora umurwogo kandi one accountability the figures are there nubajikwereza konka tingwe nangoze aha TV nkeji oyereke abantu urukubabiya sebo mushomesa wa entrepreneur you are kind of figures of business ya katano program aga very figures no no from 6 trillion 6.4 trillion because there is a breakdown. Yes. On breakdown, what was spent was 10.3 or 1.3. Now, a change still relevance yacho ahamoko medical or twinasente ezagire wanje twinasente ezagire omuba VHT za barimo babashashura twinasente ababire barimo ba DH was recent bakisha babashashura mani mani kwereka ngo kujya gutubara abashashurire bakabashashura
so hati ni nyanango ukore breakdown ya sente ezo zona urebe kuzamire spend konkoreke kugira oreke kugira yes oreke kugira ngwe sente ezo zirakoze mu rugwazo uzitarakoze hati na government yakubireta kutunga sente zindi kurgaye zarahishe tubazo bimere mukaja kuteka mu break eza mukaja kageze turambo sebo Ekiroto cha buli muzire wena n'okuheereza omwana w'ekyo kukirayo bulungi yikiriza nkwanjulira amashomero ga Midland Parents Boarding Secondary Schools ageegulire izina omukubangura b'egy'omugenje bw'enzarwa hamwe n'okubaheereza obukugo bw'okwikiriza ebirooto byabo bya nyensakale. Amashomero aga gari amusingi gw'oburokore bwennyini. Twine kampasi ibiri, emwe eri Kawoto muri Kajjansi hamwe na Karagara Mpigi haruguto rwa Kampala. Nibakira abojo hamwe n'abishiki kandi ni boarding yonka. Ebyokwerinda ishomero eri n'ebyo mulembe buzima nibashomesa arts hamwe na sciences kandi biyandikise na Ministry y'Ubwegisemo n'Ebyemizano bine na center number. Tukwetenga shopping abwo kuba bitabo obucumu uniform nangwa n'entambule eri ku isi y'omwana wawe y'ishomero byona nibo bikuhera busha. Ekyo kwetenga ni admission form y'emitwaro 5 kandi school fees n'emitwaro 8 zonka. Bakwigurireho office muri Mbarara aha Ikla building ali Victor Bwana Road aha Mwarara gwa kabiri room F21 okumanya bekukiraho no basakwa teresi ya 0 08 ninga gamba na director wenyini asimu ya 0 9
kinayu kinyumira. Whether it is Katogo, Chikomando, Rolex Majasa to Nyanyambisi. Man, wherever I am, I enjoy Kinayu with your TV channels on my phone. Nyumiro omulembe omupya ogujjudde ebisanyusa omuli emikutu gya TV egisukka mu 8 n'egya radio nga kw'otadde ne zifirimu ng'osinziirira wonna w'oli. Genda mu App Store oteeke app ya TV channels ku simu yo olwo onyumirwe ennaku 3 ng'olabira bwereere ewatali kukozesa data. Yo TV channels. Okwerinda nkukira okutandurwa kana amagara nga kiramagana. Hariho abandi abinanyenda gamba omushaho abakoza ekitweta traditional eye medicine ebishaka very dangerous. Program manya amagara gawe ntukusyaho abashaho abakugu. HPV vaccine ekingira kanseri n'amwenda 90%. Bakushomesa ebintu bitari bimwe na bimwe ebibwakubasa kukora kugira ngo oture amagara marungi. It is very important tujahirwaro omanya amagara gawe exposure tukenezo mbazi nazo ne ARVs osmira for 1 month abo kubaka aka virus kakatakairo kiseriro muntu tokafuna kamuka kataire muntu afuna HIV. Ebyona ntubikora okufutaho empinda hinduka omuka yawe n'omuhereza wawe twishe Nicholas aha GNTV. Zari ngumsha yitu ya katano hetweka cha kabiri cha program yitu Omushana Gw'Ebyobutegyeki kwa kitandika fikyo kandi yenda kumanyisa iwowe omurebe wa GNTV wasa kutuletera business yawe wasa kuteka kasente on program eje nyine Omushana Gw'Ebyobutegyeki kumanye muri kukiraho ikirira hano ya ahambuga nkuru za GNTV hano ya bureberezi wa King of Kings wase kwa nogamba noganiraho na nawo kwebembera ebyo butari ninga shise ndika message not mushanju mwenda 12 nishanju nishatu GNTV kiteka mwaka sente ojhagire niwe base kuba negumiza mu kuhereza obuhereza bulungi aba naba Midland Parents Boarding Secondary School ne jamu yakira abana abamaze P7 hamwe na senior ya kana kandi bakirangu tare umwana wawe abase kubana gonjorwa mbento bitarme namwe bina mashomera abiri rumwe ndishangwa Kawoto muri Kajansi hamwe n'irindi ndishangwa Karangara Mpiji arugoto bakambara Karagara Mpiji arugoto bakampara no kuziga mbarara
nibakira bosho nabishiki kandi nibakira abakurara y'obunka security ey'amaani nibaheshomesa arts na sciences kandi bahandikisibwe n'ekitongole kya Ministry of Education and Sports. Omwana wawe takwetaaga kugenda na kesi yona ekyamaani etagwa emitwaro 5 yonka hamwe na school fees emitwaro 89 emitwaro 5 ya admission school fees emitwaro 89 n'obyakubara kanungu basi neza kwize mwakire mpaka emukiza ishomero kile kyakwetaaga ekyo kugenda nakyo kyaje mayisangu buri kimwe cyona kiriyo emitwaro 89 bigwira office hano yo mu Rurembo rwito rwambarara aha Club building second floor room number F I don't know kumanye bukiraho bashirere aha namba ya noti mushanju monana ina noti ibiri noti mushanju emirondena mushanju kinana nina noti ibiri ninga gamba ho na mukama wishomero aha noti mushanju 5 ina abiruna mushanju abiruna 3 9 na 8 noti mushanju 5 ina abiruna mushanju abiruna 3 9 na 8 Midland Parents Secondary School shangwa omuri Kampala hamwe na Mpigi kandi wali mu Rurembo rwito rwambarara okwenda kumura hukunji ebe kangwa tayira abanywanyi bitu aba Muscat Motel eri kushangwa ku konjero hihi nechome cha ngurane Muscat Motel ne jango ino buraro burunji ine mere munji ine sauna munji hamwe na nebindi kandi nkore press wanda korembaga chonka to ine hukorera mbaga compound yawe funzire oina bajenyi bije ibenda kutayira Christmas inkeji watayiro bajenyi cyo to mwaho bateka batwari ahankore press bari akasozi kanko konjero mirongoti aho hiha wahikabutabika noho echapa chamkore press hoshanga kanga ko studios to hajana akugamba kwa president kwagambire izoba ya nyumwe bazi ebe mwe mwabihurira bikurga ombagani batabona bamwe kanga ko studios Honorable Karhanga Nelson. Yes, iyo barumtebekanisa wa program ubutwaruga air twatukiri kwajana ka 6.4 trillion na 103 billion ezagire o Ministry of Health noreba okurwana secugwerezi umtebekanisa wa program n'abaturire kuba twine ngokutabe twine COVID-19 ero kuteganisa njimanyisa ngutiyo yonke yabirero yes ahabwo kuba omuntu bakaba kugira ngo ndwara izindi ziri kubasa kwenda kwa umuntu der COVID yonka omuntu achikwatwa COVID ahabwo kuba immune system yaza hansi kiretera indwara izindi ziri mu mushwiza eziri mu HIV hata nazo zagira zimuka omnyanya nkeje ya kasanda na mubende no basa kushangana n'abantu ahitira umuntu gambera bakani bitwana na Ebola abagutwahirize kurugama hata na Ebola ya direta yarebeka mwenu ekinani nyenda ngo twaba turi yantu discussinga turukugamba ati twagira ngo omukuru wihanga head of state uyabira abantu nagamba nuwe yabira ine okwa kutunga information aboka nuwe yabira ya forward front nicyo cyo no shanjiro mu district ababire babana ba heading task force haro head of security ninga oruku representing a president of district or RDC ninga RCC so president okuza TV akagambira abantu babire bakura tele akababa kire abuka kaburyo mwogagwe ubwo korombwiro konka kitari cyo kugira muno kukipersonalizinga konkito abukunda noreba buri kintu cyona kukikubaho tukiteka mu politics na necyo kwenda kwita abantu tukimbura tukiteka mu politics abantu bakeza kufa buremba kiteka kai abebembezi mwene cyo kurebera umwe president Museveni akayumuka agira ate muteko kuchikuratara echa kabiri umtebekanisa wa program government nyat kunguzo muri shema yindukuruga buri sub county actually muri parish hat burumuruka
omuruka nushanga muirwaro health center health center 3 health center 2 agamarwaro gajiremo kugira ngo gabene ga reducing abantu babikizeho embaze bakeyi konka hati nkuko abagamba abandi ku bantu bagamba itwaba Africa tuine kore yitu omwami ogogo bagambe ko kubana araguruza mbarara yijo mu cyaro yabagambira ati nyonda guruza mbarara na n'umwana uriyo warwara hariya tubakuza kurabo kandi ba doctor twatwine ona abantu babari abatendeke babatwara kayi mbarara hati cyo tokachibureminga government kureka abantu najati nyonyine specialist wanje at company ya Inazi omutebekana wa program akanaka muhera ka herese then kareta we DJ shonge mu president ya Gambreo abakazi omukazi yabaye nenda ogogo we bya herese na kimanye nanka abakumi bombere bwe mwene baba barinka bo kwirukanga munonga baba tine mane mingi echo kumanyisa ngo buri ndwara yo nero kumuhikaho no buyakuba furu no buyakubaje nemuteka hansi nico kiba kubana bagambira ngo bakazi benda first bararo mutimba bwaci bwensiri konka kutukiteka mweje ngo bitimba baresere bahango manyamanyo wabireta tiyatwe ninyijuka ngo ubutimba mwono bw'abintu buza kwebwa akagombora hakahaza abantu abokushomesa abantu okubara byame omutimbo bw'ensiri konkomwe nayenda kuzamura umugundi bakaba handiko mu kitabo nyoti nkuza kwija aho kuba nimanya omutimbo kuba kubakoresa mwenja ndiwo no inangu government ekutere mboko kandi zikugira ngo ze kwega omutebekana sa program President Agambire ahanshonga ya security kandi twena na n'uturya security is important ahabwo kuba turigire kucumanya muna nayitura umuntu tambura aba ADF abayokiza abantu na hati tubasa kuba turinka ushanga yekingirira y'imotoka yawe mwene iki cyo kwa Agambire necha buryomo aho ori ba security conscious kora areba umuntu orukutura nkamnywana wanje ko yajya munyoti nkibera mbana namwe ni mu mwande bumurimba noteka huko sio numaka yande wowe abo kubana mangu nimbande kasana ngochereba kora ndebe tungamo nchindoteka huko sio numaka hati buri muntu abeka risharisho wa mugenzi wabo kuba tutangize washangana bakwata ba ADF bariyaha bari batangira mu Kampala manyeri ya Kampala mwene ncumanyisa ngo murimbara umurimbara turukubi nore bagambire aha ba polisi kandi iki namwe niza kukigamba ndi ahabwo kuba obahabaho oriyo go wizere akatema akita abaruwero aharuguto nkanara bahona kansoka banda tukantuzana kasongora kutubahikireho nashanga umusirikara kari ya WhatsApp hata nabo no bashanga kuri yombi tabashitami umurumo gwabo ko kwika azahariya takumanya ngo bwarya haruguto abantu abinji bine bigenderwa byinje bagizire bata evaro norga wikanka polisi right now uchikao changu polisi wakaunda kujijira mwenu yari munagamba security wabo umusirikare noteko kumuzwire amisha omutebekana sa program akamuhero aha security abana bahumwire bari mu byaro iyo muzire we rebuka ngo mwana wa muzorere isho ahabwo kuborebera abana bababene bereka TV abamweto bakumanyana no kuba ibintu batambura no basa kuba babaye bizire bakabiya ngo mucanga cyakasana bakabatwara konkato benuro mwana nagira ati nyondi yo mukongo ndiyo munya Uganda ni manya Uganda mbweno abazire na nimba shaba twagire na nombero bikuru na hatu ko kumuru muntu mutureba aha TV yitweje nungi na nimba shaba ngo abana mu bakume
mwaba mutabakumire izire kitwara abana yebare honorable Karuhanga Nelson izire kitwara abana kandi echo umugambizi wa polisi aba region Samson Kasasira yasakona kigamba ho yona rebaga rwose yagitu ebizoba batumwene financial services message yebare dakareba yebare kusindika message yebare kutureba Nazario niwe message ubutumwa bwawe nabureba yabara kutureba wadetinda bushomye chokana nabureba kazo wa Nicholas yes enshonga ya security ndachitaje innocent kama zemtoro kachenyuma kuri clarity y'enshonga y'ebyamagara nomanye John priority yanje munonga enshonga y'aba VHT tukatera omuranga 2019 so far now mbakutandika kubashashura bakamba bahereza upkeep of what you're going to do for the day. By this time they are going to be considered in the budget. Yes, now everything is going to come. We shall not say that the next one, the next one, but it is already announced. Yes. Now, umchinkamoni, ahi no muntu wena karamura no kumanya ngo akatimba kandi ategesiwe ndahanu ntwarayo inza kwihayo nke nizoba mbege sengeri bararara omukatimba kensiri ejo offer naju kereza katakaza gambira abantu ngo bakamba batambukira katimba tino muntu ubajemera katimba okumanya ngo tino ubajemere I was leading team yakamukusi ngao team but I would even call no yakwa professor na komukayeyi mtera the professor we are in your house twandwendo no ina abantu bangahi ina bana bangahi you divide the number of beds you have mpa order bahereza chi obutimba then bashomesa bantaba then you do everything utokusabasa kufuna katimba ako utatushomesiwe amon will not be allowed amon maka mkuzakara akazakara mara akazomchara na ukanye ngakura yo wanyeji Uyanga kugamba ani we yanyeji no umshimisa chafu abantu nani nako bashabana nari ejenshonga we are given a regional referrals in different subsections of the country. Twarebera yambara hanuya abantu bingi no byakubari no mushwiza nore yirukirambara arganka mwizi arga shema naenda kwiza kuraguzo mu mushwiza nkahi mbara. Now there is an order which was formed kugira ngo waba no rugo myanya nkejo osheme kubo in a referral letter because the other one is a regional referral. Yaba lyo mukazo inenda wahika here center 2 ya here center 3 bakakugira ngo tokuza kubasika hanu bakwandikire baruha bakurifaringa nkahi umurimba roje konka abantu bamwe mbagenda ba overwhelminga irwaro amone byanagamba ngo government eyombeke amarwaro abantu bareke kwijurana norga hanu oza gukora invigilation ahirwaro ire center 2 eyo mcharo eshime kubana ekebera umushwiza gonka oshango mushaka wagira ngo meito shanga now ababantabo oshanga abantu bayishomba barwo mcharo chona biza arujo nofaro bizira kuchebezo mushwiza gonka kandi hariho bariya abine kanse yiwano gamba hariho bariya bakazi abaremero kuzara hatoza kushanga umusharo ya concentrating amushi amuntu wensiri arimo kwata mukazi waje wanaka wa kansa na noyo wano jamu na itagombazwa sirinji kakaga na bina kukorwa afuna atobwire omuntu yarigire karamura na inomushuiza rya yakera na Nicholas tuzashobora security enshonga ya security omwami Innocent tukiri anankane nanka no muhando gwenyini nyina kusima government because when you are doing inspection tukareba ngo
obwamba jangu Omunya-Uganda nakunda akasente ngakunda security ya Uganda omukintu kyamubende nakasanda kuba bebareba basinega Fort Patrol bagishendekerezera bo muri ki makaji ya boda paka boda yes taro kwemerera ngumanya naza kwemera muri mbende fune cyo kurya kino na no kushesha babanza ba parking oko mchaka bagira from here ntuza kwemerera again next stop limitiana tukora ntugumiza mumba oje namba kamitiana they are give it credit and which is very okay kana hati ya nindeba recently ko embagamba ombintu byokutaha omuka ndoya most of the parks security be tight kandi ntumanyangu neza kube yihorere na olwakatano omuluka mukuzi division na Nambara we are going to do a security conscious meeting ya anshonga ya Christmas buri muntu wena tuza kubantu komukaye tumanye abantu abokurara mukayawe abagarikire ngahi abatabire batari muno bahi none muri ejo mutura united ngira abantu ba ADF twaza kushanga umwanya gwawe umuntu abira atari mukando tamandikise tushabi security conscious muntu security netandukanye security neza kutandukanye tekuza kutandukana nanga tekuza kutandukana nori ani mangamo nakwizagira security ngo fire kunga security na amon fasti abo bas amon ejesha yazo muri karamarano yagira ngo umuntu arumunu ya hanu muri mwezi atarwa mwezi ashohore we are going to listen to him because he has stood for MPship for over two times no bamumanya wakireba nejesha njo tukutera umuranga GNTV kabona ngo wale bomuntu otamwetegereza nkomwami chifu kuyanagamba wamshanga ntunga moto atarwa burijo please report to them. Nobody have LC1. They are going to make sure that the act and shonga ya security what team lokujang ababana aba brainwashing aba ADF baba softa ho myanya yo kushemererwamo uze kushanga bayise bahobomba bakorachi bita abantu bito. Okay. Yebare mwana Nicholas tuizuche kandi yakonuka hayo itekateko bye kandi amusiho Diaz Kadugara director Fear God Safaris yabare okureba na no kunda program yetu Omushana Gw'Ebyobutegyeki dore no tuamurasa kanso baseti ningara amo le katolize program katolize program abasime bazara musedori na program no musedori na yaro musedori na ndora ndoro muri kango ndoro muri kango ndoro tureba era program yetu Omushana Gw'Ebyobutegyeki na indesho ngabwa china nataka you suspect inokumara musasi yes no muha special time okay choka amoni ya chakula musiki okay choka yaba so utabira kutukunda kandi woga kumira a program yitu Omushana Gw'Ebyobutegyeki twine mukade beti aho mu kitebero program takujogaho twina abantu bitwa hari ibiri hariho nasi haro binji tinda bagani bazina mbawe chonka abantu bitu bari ibiri tubakunda abantu bitu abari Kampala mwe bari tureba bari Masaka abari Mpigi abari Maya bwenga Fort Patrol tinga gamba hona across the country mwena tibakunda kutekine na karoni yule kirish tugaba bari yazama una yabare kanso esonga wazura zabataba panelists bada iwe nkomuntu ebigambo bya musime nkabinagamba ahashonga ya security na mnonga nitwe dafitera ko toshituruga eshonga ya security reba ngo Uganda tushimo kujesiga na security yayo omukuranisa ADF abako bajire Kongo ADF mbetahire Uganda mnonga tande kina no wa yes hati eshonga za security tureka kuzirebera mnonga ahariga kwinati nanashigambira ngo eshonga ya security netantru mukayanje niwe yoshobora kubanza waba security conscious ibon komuntu kandi ikindi government ishimwe kubanza yahamya LC1s because by LC1s no kubanza ku reporting eshongezi za security bakanza bahamya ba LC1s bakabateka maka sente nabakafuna akashara kabandi babahega
yategari igane tambara bakari empowering kugira ngo nabafuna amana kugira ngo bamanye abantu abo bari mu byanga byabo abe na matkonga kandi umwe rusiyonu yanje nabona umuntu umusya cyo ngota muhireka sente utamufireho nabona ntakoza kubona bwire kugira ngo zo mushonga za security umucangaje then ko kweza wazagaruka national level nkihanga ninza kugira nti government amanga yakafuteka mu kurwanisa insecurities nkeze nibache munonga abo kuba timu ngo kubanza kugira ngo twafunisha za security nkeze mpaka kandi ADF yo kubanza twende yako ni road resistance movement ambe what road resistance nkebyo so it's a security zituyirobwira mwinjo mwihanga unkano shongo government stile mu mane munonga kuramubya ndomye Uganda bokuba nuri hora mu bare to Kongo uriho mu bare to mu Northern Uganda ni yadi ekimanya chonka nka government echikorire hochi kandi manya mu base campus z'abantu abazo zyo mu Kongo abashaka kwataga n'inga rya Kongo bakatera base campus zona bakaziyema abantu bakabaheza tunora ngo nka government amanitire macho kurwanisa abahekera otherwise kunajya ngo itira amani kama minje munonga tukabe takufunda bintu kandi kumara kwijabo of course bintu ke bitwerwa mu bantu nabana nebiri doroko kaferwa abantu twaferirwa so at the end of the day it inclusion to go affected so government shimabane teka mani munonga umukintu cya security kiroko kugostire mati then ishike ubwiro bwenyuma ho nakashaka kakaba muri kakara kace munonga so nko yakongera ko nzofuteka nzofuteka abantu nyawalinde ihyanga rito na nabantu bari nzokora bashanga ngo omdrajiro twine sectors cyo kubona zirinda abanyarwanda n'ibintu byabo aho ntwari UPDF na police hamwe n'izindi security organization nka izikujiyamba ningashiza private kugira ngo izikujiyamba but still amana gatirwa mu sectors izo ni make munonga yemani ni make munonga gatirwa mu sectors nkizo nje kurebera kire ko ndi bamanya ngo naitwa kuretwa kakumiro witu tutamibana kutwenda abakita ku maganda muhango wayiya wayiya yabo kuba yutu yabo ona tukamara mezi mukaga tabwine abazgo batayira for this good years imyaka tigaka ikibuzo kinakubinye namwe tuyoboza mu Uganda werizo ni muri wa GNTV ni kiretwa ki abacho bwiro abazgo bari bingi abakashabazo bari bingi bafata mu ihanga why so really I think nichizi bakiri and no kujamo FM nonge manichizi bakiri otherwise tatayite security yitu turiko bimazemo kandi uka president usebene kugira ngo security y'umanya mu state militaire atanyegana muri kaputina group zo mutakazi phone zo kuzahandura nkano zo kuzahandura kandi zero zitabantu izuba reka kuzahanduringa wamara kura muzija anzahanduringa stakize aho koko kuzirinda zija agira abantu so tackle those people before they come in reka kuri nabaza bata bamuyanga then ubone kubata kuri at the end of the day ntwe kumunonga then nasaga kanshonga yo buramu yamagara reka to ugenga government abacu no teka amani munongo mu kugura abantu condoms ukarima kuteka amani munongo mu kubashomesa on how to live without those diseases no chikwambira munongo kugira ngo ugure condoms zo kuteka marwaro zabusha cyo ngushaka kugira ngo bara biro mu sector za government kushomesa abantu kwashimwe n'ibintu no burwiro icyo cyakurema cyo kwafana amani nasenze ugura condoms bakireba ataje korana n'umura mu kibaci kitakiriya so really reka tuteka munonga amani umushomesa abantu kuba kwasa kweri no burwiro ware mafuteka amani umushomesa abantu kuba kwasa kweri nangwa umushusha gwensiri cyo kwafana amani ko group team then ko waheza babangamye ngo bamunikara murani bone bakwatsa y'inyanza so really so teka commission pare teka manumbantu bashomese omujo wangu shomiriye no gamra abantu batapana no pere no mfija government nazo kweta katimba kwira leta katimba no support so tino de adero de government programs no nunga chonke tsichayo ngute kusteka implementation ngute kusufuri kulenguza aba implemented uko kuzenda adero de cyo kureba ko kumara ko katimba abantu baza kukwatsa byenya baza kukwatsa nsonzi because tamu
umuntu government iti kugira ngo agene nacondoza kubera bagabo gutiro ba government abantu n'amazima babyamamo ninge baza kukwatsa insonzi at the end of the day ushanga ngo twaguze muri bitonshije abwinje ubwo batindikire ngo byamwe batakari bensi bana byamiremo baguze ngo bakora cyo ni bakosebye so ngo government iri programs no ngicho nkate kuzifa kugira ngo erebe mu implementation yaba active. Okay, yabare basime kandi uko kwayo submission ye amuntu nende cyasta kwikita what is it by design or by default? No, I'm telling our program. You see, mwana wanje innocent ubone kora sineche kweba washange chere cha ngachikonkoma ninga katoche njone changwe leo wanje mwisi hasomo omumpangari yebisharara amiza higa ukachanga karamura ninkarwazo rwa TV chikugucira ihango sha munana amangu yine cyacu bingo mbishararo kwa hasi azomushana gukuja shaka bukara so iwo kurebera ibyo nefumi y'aba Nigeria actually n'abanyegana and it's true iyo wari cyarga umbisharara kikatemba mu tugo mushuzi ukajaga chikurutira shanga munana omemi ndicyacu bingangaye omwezi gacho so aba bakaza buri okuyombera okugira ngo bija national na regional referral hana mwana wanje ari kucecera kunka yayi bakumango bakabine ministers babiri shame tuwampale ka minister mbili wakatige mbara yone nende ahati bamine bino wa makolero wale mirwi kolero ndobe namuruga no wa trade and industry kuga factory kasugara because naona umlebo unamera kunkaisha choka chindetse so abanya Uganda services zibakwenda tibigambo bya TV really innocent territory to I mean Nicholas territory to rebi tukuka yes wabo kurga bukangari yamarwaro wabo kurga bukangari ento ari enkuto none wabo kurga bukanga hari yamize ningana bashari ngamize nebinyamishwa abidibu so turikigambira kanya kacika kuturumu kujya mu cyo tugiye mu municipality ninga turinkaye ninga kuzinkaye niyo kusoma ngo bakabanga brabuchengize model district iwe eturedia government yabone ajipo by the way any government in power hata aisha neste zisha FDC ngashema na msenyora na ushaka kwasiri machazi no bakoba because niyo nyamurunga yabire kusibuka hata nibo bire na ministers bindi ba NRM so that's their nature kunga bajikolire and they have got twagamba nankaha wasoma katabo ko mwami peko sikutesa delete makaja mtenana netano bakabajwa informs UP design kaza then the government forces UPC azaba UPC mena mahiga government bazamu kampara banagambuga grenades abahechera kugira ngo abantu bangamahe bangi government ngo ni rukuba protecting muniyo kubita hati so turi kutsigama kukibuza abantu aguno barali cancer asore kumangu mukosa munonga because naona amanya bondage yanje nawo but was it cha nindaka mire wa cancer ni nyawo mshomesa wanje and was easy naona atimani tinaka zina kana kutukweta kwa kutenda ngambando konkana wana atachi na wana atimani once a teacher you die a teacher once a priest you die a priest but twice once a rebel no naja no mweme bezumu ronjita ini strong you die good read you die a rebel you tell na position so wabo kuteka rebel owafunira bwebembezi ahamuno gwimbunda naza kuteka akwecho kwendiwe ngoliyawo okusema kuzashimba kuba kansara kabanza yaburwanamu nawe nama yarabe ntwaba turundi twatizire kwetera misaba kungana nagira ati so abanyeganda bari yuko bakutureba ecyama no kumango cyo kwenda no kucurwana yes uwota kwenda kucurwana ibyo ne byabo now atwara ADF actually nanyiza no kunyiza
I mean, UPDF, yes. I've been in love with UPDF. UPDF concur, we differ on the ADF attack, this recent one. But when I walk to Gambia with facts, Operation Shuja, Bulonako was almost 30 million. We did on the ADF from the call. Kunkabantu, Mizire Baraboka Paratuni, Barumbakai, Barumba Uganda. Hati tujirangu UPDF ni yesi jebari ngubize batere obuto ryo mukurese na sente ngubafune sente zindi. I mean, those are questions. I'm not bringing it as an kuja munachigamba mukiro kwabishana n'imbuzi abakutureba nabineka kwati tujirangu baresere bagenzira bajya mu miroko murumbe tubona kuturasha babanya Uganda base akumupfumbanika nakumukatugambi tujye kubona abaneza abantu kwatera kucy'abantu icyaka biri buryo bari abana b'umubiri mukwereka bashobora mbare mabanyeganda magezi hanyuma y'imyaka 17 mu makuru mukorere ikumana msanje 15 amama no yangu tine rimi rwa Uganda rwo kumana bamayeso ayi nabuze kuba paradinga UPDF the mighty UPDF kurwana nabo ngo batereza man babatera. No, these guys should not mind z'abanyeganda nabumara hati mugariza abanyeganda because most people are desperate. Nubutari abantu bogenda mbaza nagamba sirimo uro mutata kwinire wire kugamba sirimo karo mutata kwinire wire. People are desperate. Naje tunubutafire myuka tungo chance nkushoma chambogo natura nabana ba I was only one who was standing on the team y'abantu mushanju bona bakabari northerners bakura bakaruma. The reason why we support based in the northern region is because I mean bakanyona karuru bakatera arani ngato kustama barugo mukampo batera karuru batsiza kabara bwabura kule bwarenga bakubuze bwara akotwa turi y'abantu batanu mukampo kati kutoto atera karuru no keyboard. Sino muza ngo ejo kare abamito tukafaka aho kafirendi yake nuboka kakaruma bajya nguni ya tsaraho. So ebimwe yes ni binde byo kugambaho but the government should come out officially igamba yes attacks bareke kutubuzabuza. Then as I went up as I finish up basibona banyaho kutureba umuriro gwa bumuru zagara kanshashe nyemo ijo kaikande banarra half yende boko almost ngo kurwa kanka kacheke kasi. And the government cannot come out to say ngomro karganinga kawayeche hati na ndaba kubatera obura ni mombeke mutima sige mu mwana nyomwazo factory y'imfarso mbari ihi. And Ugandans are losing millions and millions and billions of money. Sure all you mbwe mbeze myaka 17 ejemiro kabura kuja solution na remedies. Okay. Innocent kanye ndeza bareba GNTV bona na mnonga I normally use this word usual suspects abakutureba bulijo so nobone naje baita usual suspects naba analysts batayibanje abatizeriza abature twija nabo ni mahibare amisho tubabwiye badagarasi nanka ari kajubi mchara madina wowe ebero tuchuza nabakazayi erobe wamweta nabotire arona bahalizamande kogo mchara mwana wa airi namba wa bana mbemo na wini mata kurugaho shware dora ni mana bata kurugaho obwa bakora kweka kasa ngomisa dora na nabandi bona abanyarwanda kunkamba gambire ngutwara go mu Christmas takari tukebwa mnonga tumanye ngutuyine task ahead of liberating our motherland. After Christmas, the tradition to after Christmas. Mwebare munonga mwena ababasa kubanitwe aito atandikira program eje kandi nareba ba counselors mukunyohereza message ku program mwaje kwata mwene bimwayegamo mugumize mumbegambira abantu abokwanuza kwa mwino buzindaro ombwire wa Christmas kandi ejaha mahelu mutekanisa program tujizira abantu bamwe bagumuza accident
tusasubwa n'abo abaferirwe abantu babo mu accidents konka ngumiza munki kitekaho stamp kugira ngo abantu tuvuga motoka umanye ngo arahaba kutambura ruguto abandi engute za Uganda zitwine zikifunzire please drive responsibly abanyashema abanyakasana mwena nimbendeza amazarwa gihorere kandi mbendeza n'umwaka musya muruke yeba umurije shonga speaker patience ya sinja message munakorera Nicholas yana n'abambona community dukendera nane nyenda kumanyisa abanya-Uganda ndobwiro turi mu economic crisis nani mbashaba akasenta akakuwana ndakuza kunywa mamarwa kabikire January urebe January aho ragitandikire manya Christmas ke kuza kuhika abantu abindi sende bazisira umwete by'amarwa umushamba nimbaje akasenta ako kabikire January kuba yo nene akasenta kabikire December kushemene abu economy no manya wa wara zihari no gushambara mu hotelo robo ma wara zihari no ijogambera ki owawe ngambera aho neminyeto mnonga nore ebintu byona biyombe tambura amyaka yetu yeminyeto eminyeto ndumanyangu esente tuzineje mnonga and we know an idle mind is a devil's workshop mureke kwata wuri mwana w'umushiki ukareba wa kurakuramu ukaza kureba abashijanka bamoni bakasente ngezeho umugambere nabo amona asafu umunywana I want to get young one I know for you are a teacher you are a teacher no baso no bwa kumushanga ni ma ukacheko kono kira kwabe no shanga babana hero bade iwe tahumusu abatasyo mugeti konka abana babicyumnonga abo kujya WhatsApp basise tubakemera bakaza kubagira umuzire attach controllinga yayemerera kugira ngo simungu neji atukisinjira message uyirukoza kumureba umushanga ati I'm coming back I'm going to see my friend mwana we na nshaba uyukume sirimu neita kandi ruhu nito chimo kuba turiyo generation ya nyincha kare kuba turiyo ntweita ahanshonga yakase otushomanye kwaza ngadi ntu ba president wa nyincha kare kima tu abusia kare nabasi kigambo cha mwera kigambo cha mwera kusha munongo mbire bofederwa ati mwende sirimu neita tienura tumeso ko ukoresha mbona no industry bakora kimanye so iyo industry neita kandi mbire ushimerwa ngo nizesho nizo president agambiro bisecua minga shomba huriyo noza uri secua kora warwo yaba nta kanisa yabanika taha uzumva bikawe obyame ureke kuzo ombe bar no barafite rechupa no barakwatiri taha rindo gusinje ubasezera kamurimo next year byo amagara tugine spare uturiya tucyenda nyenza kare kandi mbone imwe bariyo kubona mugumene mkwata GNTV kandi muruza program kezi batsoma muje cyuma yigeramo umwena niko nabaganda mwebale abagubire aha GNTV abasendeko butumwa nza tusase twasa kubushoma abwedachi abwishahiza hoyo umkato antubureba tujangu mwebale gumani mutha amani nano kutsibika kwantu ante mwereka ngo numukuratira program weje studio zina ine amone barema Karhanga Nelson Twiziche Nicholas hamwe na Kanso Basile abwa programu Omushana Gw'Ebyobutegyeki na timu inakora nayo duendeza Christmas yohorere akwansaga kahoro akashatoru kwiza twarga omunohiri bwenu nanye ubutumwa ko basigira mwerinde murebeke ngo mwaye kuma ako wote kumire tinara kuma oine kwe kuma ngo muntu oine kurebeka nyenchakari byaza kwika oboro obase kureba ebiryo mihanga lito bya Uganda Omushana Gw'Ebyobutegyeki urari kuroje